Jadi di partumpuanta na marmalas ni uhur bai panorang on, tas ma hata pujion, hata tarima kasihta tu Tuhan Debata, tongtong marhitehon malas ni uhur, ai ma na ijou, na iundang, ai ma angginami rumah on. Laho pataridahon ucapan syukur, atap pe malas ni uhur nasida, na ro manjalo pamasumasuon nasida hakuta. Ijon ma ibaen nasida panorang ni, mungkin ra anggo hita na ijon on na ra i lang boi ra ro pas pesta ulaon i. Jadi sahali nari na mewakili, ai ma na sian angginami, ibaen nasiam, dongan tubunami, bapaudanami, tarlobi parhombar jabu, atap pe dongan sahutana na adong dison. Tarima kasih, mauliate godang dipasahat hami tu hamu damang dainang. Songon songon i dongan-dongan sakarejo, saprofesi, atap pe dongan di pardalan-dalanan. Ringgas marliang langka, hatop mangalangka nasiam hujon dalam keterpaksaan, melainkan karena kerelaan. Artina memang alani adong do pardomuan pergaulan di bagasan angka parkarejoan. Alani i, di saluhutna pasahat hami, sai anggiat ma Tuhan na mambaloshon saluhutna angka hata poda, hata tangiang, hata pasu na dilean nangkin tu angginami apala di bagas jabu on. Sai anggiat ma marhitehon hata poda i, boi antong gabe bohal nasida, boi ampuon nasida i na martonga jabu, boi gabe bohal nasida na laho manangkodai perahu rumah tangga, atap pe mamboanhon parrumatanggaon nasida di bagasan kehidupan. I ma tutu, songon songon i na so tardokhon hami. Tarlobi di hamu ibotonami, laenami, dohot ibe berenami. Na loja hamu manghobashon, torus ma unang na marnaloja hamu. Molo tingki hami hulahulamuna na mangulahon ulaon, ba torus do mangelek hanami, hamu ma torus manghobashon. Tarlobi di laenami dohot ibotonami, ringgas-ringgas do hamu molo ibereng hami. Sai anggiat pe hamu hatop balga dapotan pasupasu sian Tuhanta, ndang tarbalos hami. Tuhanta ma na mangalusi sude, na mamasumasu saluhutna angka ulaon ni tanganmuna, tarlobi di ibotonami dohot di laenami. I ma tutu bia, tarlobi di ho dohot na sian angginami di bagas on. Memang godang nangkin hata poda, hata tangiang, hata pasupasu dibege hita nangkin, dibege nasiam. Di huta pe ra ma hata poda. Tarlobi hata poda na sian naposo ni Tuhanta, atap pe na sian pastor. Anggo ahu mandokkon sonari lang adong dope hona ingot ai anggo apala sahali. Na i dia do annon taringot ai. Na alani ai nangkin adong do pesan-pesan mandokkon. Masuk nasiam parlobe anggo alani dohot do ijon, masuk hu be parsaoraan. Dung i masuk hu lingkungan gereja. Dung i masuk hu punguan tubunta Malau. Molo boi dope, ijon pe hubege adong do punguan Silau Sabungan. Masuk ma. Alana lang boi pola adong hata annon ma, molo tingki on ndang toho i. Molo annon pe lang adong boi hita boha muse. Na disi ma annon sude tarida angka hata poda i, hata nasehat i, angka hata tangiang i di parpunguan i ma i. Dan itulah akan mengurangi keretakan-keretakan rumah tangga. Molo adong opat kegiatan didalani hita sisongon i, ai didalani hita tu lingkungan, tu parsaoraan, dongan tubunta, on ma mengecilkan perpecahan atap pe persoalan-persoalan na adong di bagasan rumah tangga. Anggo ahu wajar do pe hurang rasoki. Jadi na mangihut muse. Jadi na marrumah tangga on memang nangkin tarlobi songon angka 34 taon. Jadi yang kadang tolu jempol super gitu. Artinya itu bukan tidak gampang sekali menurut saya. Tidak gampang. Alana molo ndang domu tahi di jabu on do na berbahaya. Molo tinggi durasina, sarupa-sarupa tinggi on tidak bisa. Alai anggo ahu marpangido, anggo boi do marbada hita. Marbada alai olat ni pintu i ma iba. Artina unang pola iboto dongan huta, unang iboto dongan tubu, unang pola iboto dongan RT segala macam. Lok ma nasiam mamboto nasiam padua. Olat ni i lah. Lang pola ni marlayang piring hanjabusa. Anggo pengertiannya i na marlayang ai piring hanjabusa i. Na iboto huta do adong kepertikaian perbedaan di bagas rumah tangga. Nah, hudok pe sonai ulang hambea, mungkin ra alana memang nangkin adong dison angka orang tuanta, angkangta, mungkin angka abangta na parlobei na mangalami songon i, asa unang sama do, unang sarupa do pardalananmuna tusi. Jadi harapan nami na ro tarlobi na jongka haganupan, ai ma harapan nami, tonggo nami, sai holong uhur ni Tuhan, dilehon habisuhon, toru ni uhur be nasiam na dua, boi marsielek-elekan, boi ponung tahi di bagasan rumah tangga. Memang ai do na toho. Dear komunikasi haganupan nangkaning ai, tu na ho ma be na turangta, di aha, di bona pasogit. Tu na ho ma be na sianggi nami, dear ho ma be na si inang, inang anggi i huta. Memang ai do anggo na rimposna, ai do anggo na tohona. Anggo ma dibangun ai, ai ma didokkon keluarga bahagia. Nah, molo nunga bahagia hita bagas sada jabu, bahagia hita laho, borhat ma hita laho hu alaman an mansari ngolu-ngolu, songon dia pe etek manang na bahat, sodak ma tong mulak na hu jabu. Jadi usahahon ma, anggo mulak ho ma. Hita on kan ai olo berdalan-dalan, mulak ma hita do, manang beres ma segala situasi. Dibaen pe do masuk hu jabu, on ma na unang. Adong do didok halak Jawa songon na dia. Jadi anggo ma masuk hu jabu ninna, parlu do cucian tangan, parsuak hu bohi, itu sidok pat. Pengertianna ai lang na gabe ija. Asa tading do angka na milas, tading ma na masambor. Anggo ma tasi jabu, ya hiduplah menjadi seorang keluarga suami istri. Lang adong sampur baur di son angka promis angka haniahan so, ndang. Hiduplah dalam cinta, hiduplah dalam kebahagiaan. Di ginjang ni ai, hidup ma dalam keadaan bersyukur. Disi adong ma tarida Tuhan. Molo adong toru ni roha, adong cinta kasih, ro ma ijai Tuhan Naibata. Ai do dokkon ente. Jadi ai ma hatangku be nasiam na dua, sai anggiat tonggo-tonggo nami haganupan marpasu-pasu Tuhan Naibata tu rumah tangga nasiam. Boi nasiam gabe keluarga sitiruon. Boi ma keluarga gabe teladan, terlebih keluarganta. Alana keluarganta on pe bahat dope perlu pertolongan. Ai ma marhite on ai harapan nami, sai andohar ma tongon gabe keluarga sitiruon, keluarga memang berbakti buat keluarga, sekaligus bisa keluarga menjadi berkat bagi banyak orang. Atap pe keluarga yang mungkin bisa memuji dan memuliakan Tuhan. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta. Jadi, Tuhan partingkian on pasahat hami ma nasiam na dua. Langsung aku nasiam ma. Biasa hami, hita ma terima kasih bagi Tuhan. Alani ibere do hita bagi panorang on kesehaton. Boi hita martumpu bagasan na sehat, marmalas ni uhur bagi bagas jabu na martuah na marsangap on. Martarima kasih do homa hanami, hubaen orang tua nami, songon i age eda-eda nami, kakak nami na ro marhaposan langkah nasiam, tarima kasih. Doma homa sirsir nasiam manguda hanami, manonggohon hanami haganupan, manjadi selamat hanami. Semoga haganupan poda-poda nasida, nasida taha, nasida kaka, eda ganupan, ibege Tuhan, andohar boi terkabul haganupan harapanta, tonggonta haganupan i bagasan marmalas ni uhur. Ijon hanami keluarga baru, rumah tangga baru, mangido poda dope humbani nasiam tu lobi ni ari on, alani dope na lape iboto hanami, alani hanami na laho siajar-ajar dope kaka, eda songon i na si besan, si taha, ate taha pe adong holi na salah nami, parhata nami, ya, ajari nasiam hanami, teguri nasiam hanami, asa iboto hanami mempelajari na dear di lobian ni ari on. Tarlumobi hubani eda-eda nami homa na dob loja, marmasak, marhobasi, mula na suhut na laho sipanganon bani siang ni ari on. Tarima kasih bani na eda nami. Semoga Tuhan ma tongtong na mambalos loja-loja nasiam i, ibere nasiam hasehaton, songon i rezeki. Dan semoga humbani eda-eda nami na laho berumah tangga homa, songon i age dongan nami, Haganupan, semoga ibere Tuhan jodoh na bujur, jodoh na toru maruhur. Boi ho ma annon ibere Tuhan waktu, boi podas ho ma marumah tangga, ibere rezeki, asa permudah haganupan prosesni. Sahali nai, umbahen ninna si HKH nai pe, minta maaf nami HKH, halani terus terang, merasa bersalah do hami, au, nami, halani dasa nami hu pangarantoan on, lape adong di dengke nami. Minum lebih desa. Rumah ni HKH, halani ai. Ya, lebih minum. Minta maaf nami HKH, mudah-mudahan annon. Oh, nami ro hu rumah, marpung ni langka. Ya, mudah-mudahan di bagas na marmalas ni rumah. Ya, songon ma lobi hatangku, tambai bapa jabu nami. Oke. Oh, ya. Terima kasih. Terima kasih ma. Perlu sahali atau juga dari Tuhan. Lagi ya, itu bapa hasiaton masyarakat. Jadi, perlu sahali. Terima kasih di abang nami, akang nami, lae nami, abang Zubur. Jadi, mardial langkah do nasiam, oh, Zubur, na mangadopi, na adong acara, syukuran, na, jadi, hata terima kasih kepada keluarga nami, jadi, tapi foto nami untuk puji-pujian, jadi, puji sama pengajaran-pengajaran di nasiam abang nami, gitu. Jadi, sonari homa, terima kasih bagi dongan huta nami di Igangon, di Alakito, di Lae. Ya, terima kasih betul, dongan nami, hamu ito, Lae. Alana, isi buruk, kalau di hamu, asro, dongan nami, manere. Nah, mudah-mudahan ma Tuhan ma bertambah-tambah, makin pasu-pasu. Tu Alakito, Lae. Langsung ni tu anak muda, si Berita. Terima kasih muda, ro muda, mati acara ulaon on. Hata terima kasih dope, na boi pasahat. Gotong-gotong hami, marpangido, pangajarion. Tarlumobi, na tau jumpang hita di Igangon, Igangon. Langsung ni tu angka dongan. Nang dongan sakarejongku nang dohot angka tortor ni oma abang on. Dohot dongan na jumpang di dalan, dongan ni pangopian i. Tarima kasih ma hubani nasiam, alani termasuk na tiba-tiba do ulaon on ya, alai marlangka do nasiam ro hu jabon, ya, pala suhut. Ina, ya, sai Tuhan ma tongon marpasu-pasu be nasiam. Ya, songon i hata na boi hupasahat, tarima kasih ma. Ma, dulu dah. Jadi, das ma roha nasiam. Seperti aman, no. Kamu kan. Iya.